Cov phooj ywg zoo sawv daws, kuv los tham pem no yom, kuv qhia ncaj qha nej tias txoj kev yus tuaj sib cav sib ceg, tuaj sib rhuav saum YouTube, saum Facebook, saum TikTok, mas yog koj yog tus tuaj rau lawv tawm tsam sib rhuav saud es koj tau nyiaj no ces nws yog qhov kev khwv nyiaj no yom. Tiam sis yus yog tus tib neeg uas lawv tias ruam no yom, yus tuaj nrog lawv sib cav, yus txog thaum kawg cav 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 mus cav txog thaum kawg no yus tau ib tawb quav nqa los tsev ces tsum kiag, kuv qhia ncaj qha nej tias yus tsis tau nyiaj txhob tuaj sib cav no yom. Yus yog tus tib neeg ntse mas yus pom luag tej lawv ua dab tsi yus mus cuam tshuam na es yuav ua rau yus poob ntsej muag, luag tej lawv muab yus lub qe coj los mus rhuav es txog thaum kawg yus tau ib tawb quav, ho lawv yog tus tuaj sib cav nrog yus no lawv tau nyiaj no ces yus ruam na. Lawv ua tias yus ruam no mas txhais tias yus ua qhov ntawd twb tsis tau nyiaj lawm. Tseem koj kawm ntawv siab los koj tuaj ua tsis tau nyiaj, tus sab tod lawv nyiaj na es koj tuaj mus ua kom lawv muab koj rhuav es kom luag tej paub koj lub qe hais tias koj yog tus neeg tsis zoo ces koj ruam. Yus ntse ces yus nco ntsoov hais tias yam yus ua ntawd es lawv tsis qhuas thiab yus ua es lawv tsis nyiam ces txhob ua na, nyob twj ywm xwb. Luag tej lawv ua lawv yus saib xwb, yus pom qhov ncauj luag xwb, yus tseem mus ua thiab ces qhia tau tias yus tsis ntse. Tej zaum koj niam koj txiv lawv muaj kev kawm, ces lawv tsuas qhia kom koj kawm xwb, kom koj txawj qhov kawm xwb, txawj khwv nyiaj xwb. Tiam sis koj txawj khwv nyiaj lawm tab sis koj tsis txawj txuag, los yog koj tsuas kawm lawv qhov koj kawm xwb, koj tsis ntse, ces koj thiaj tseem ruam, rau qhov niam thiab txiv lawv tsis qhia kom koj ntse no yom, lawv tsuas qhia kom koj kawm kom koj txawj xwb. Lo lus hais tias ntse no mas nco ntsoov yus tsum paub tias qhov twg yus ua es yuav txhaum, qhov twg yus ua yuav muaj teeb meem rau yus, qhov twg tsis pab yus txhob ua. Ib co mas nws kawm ntawv siab, nws khwv tau nyiaj ntau, nws muaj suab muaj npe, tiam sis nws tsis txawj siv nws cov nyiaj, nws muab rau lwm leej lwm tus siv. Muaj piv txwv li no ib co no yom, nws twb kawm tiav dauv tawm laus yawm, tiam sis cov nyiaj nws khwv tau nws muab xa mus pub luag siv xwb. Nws hais tias nws txoj kev hlub no yom, qhov ntawd mas nws teeb meem os, tiam sis kuv tsuas piav nej mloog muaj piv txwv hais tias yus twb kawm ntawv siab tag mus ntawd, yus twb ntse mus ntawd no yom, es yus tseem muab nyiaj luag tej siv ces qhia tau tias yus tsis ntse, rau qhov yus ruam tshaj lawv, yog raug lawv dag na. Ces kuv hais nej tias nej muab ntsia lwm haiv neeg na, luag tej lawv sib cav sib ceg no yom, niaj hnub nim no lawv sib cav sib ceg qees. Yog cov tau nyiaj ces kuv yeej tsis hais na yom, ib txhia sib cav sib ceg tsis tau nyiaj. Yus tus kheej yus npaj tias yus ntse, yus zoo nkauj zoo nraug, yus tsim txiaj, muaj suab muaj npe, tiam sis luag tej muab yus rhuav tas li, yus niaj hnub tuaj mus tawm saum social media na, piv txwv tias saum Facebook los saum YouTube los saum TikTok los, niaj hnub tuaj mus muab duab sib tso sib cav saud lwm haiv neeg os. Es koj tau dab tsi na? Yog koj tau nyiaj ces kuv tsis hais os, tau ib leeg ib tawb quav xwb na, thaum kawg tau ib tawb quav xwb na. Tiam sis kuv qhia ncaj qha nej tias tej yam kuv nej pom kuv tab los sis no na, yog kuv tso saum Facebook kom kuv tau nyiaj na yom. Ces kuv ua tsaug nej los saib, nej los comment, ces cov phooj ywg uas lawv ntse lawv nkag siab ces lawv saib tag lawv laj hais dab tsi, lawv tsuas nyiam tiv tes li kuv thiab lawv tias zoo kawg no ces lawv ntse os. Ho yog tus neeg ruam ces qhia ncaj qha nej lauj, koj hais mus cas nws yeej tsis tau tau.